אונז גיימיר אנהייבן יעצט די צענטע פרק אין בבא מציעא, א קליינטשיגע פרק, צוויי בלאט, צוויי א האלב בלאט, און מ'האלט שוין נענטער ווי ווייטער. איז די מעשה אזוי. יא okay. בבא בתרא זענען די בלעטער אבער קלענער. איז לאמיר גיין. אונז האלט מיר דא, so אונז גיימיר אביסל בעצם דאס איז א הקדמה צו בבא בתרא, די פרק בעצם וואלט באלאנגט אין בבא בתרא, און די נושא דא איז אז ס'איז דא א הויז, א בית, פשוט מ'דארף האבן די terminology, א בית איז די אונטערשטע שטאק, עליה די צווייטע שטאק. פיין, איז יעצט איז דא די מעשה אזוי, א בית ועליה של שניים שנפלו. דא דא צוויי שותפים וואס own ען א א הויז, איינער own ט די אונטערשטע שטאק און איינער own ט די אויבערשטע שטאק, רש"י'ס דוגמא איז אז ס'איז דא צוויי ברידער וואס האבן גע'ירש'נט א הויז, so איינער own ט די אונטערשטע שטאק איינער own ט די אויבערשטע שטאק אזוי האט מען זיך צוטיילט די ירושה, און ס'איז נישט נאר איך האב די רעכט צו וואוינען דא איך האב די רעכט צו וואוינען דארט, איינער own ט אלע העלצער, שטיינער, צעמענט, אלעס. יא, און איז אזוי, איז דא איז אזוי, יעצט וואס איז געשען? שנפלו, ס'איז אראפגעפאלן די גאנצע געביידע, איז שניים חולקים בעצים אבנים ועפר, איז צוטיילט מען זיך fifty fifty, יא ס'איז דאך דא דא א בית ועליה, וואס אויב לאמיר זאגן די בית און עליה זענען די זעלבע גרויס, ביידע האבן די זעלבע square footage, ביידע זענען די זעלבע הויעך, איז דעמאלטס גייט מען זיך צוטיילן fifty fifty, יעדער איינער נעמט האלב פון די שטיינער, האלב פון די האלץ, האלב פון די סעמענט, און אזוי צוטיילט מען זיך. ורואים אבער, אלו אבנים עשויות להשתבע. מען קוקט, מען ברענגט א אינדזשעניר, און מען קוקט וועלכע וועלכע שטיינער, ס'איז דא דא גאנצע טיינער, גאנצע שטיינער מיט צובראכענע שטיינער. נאטירליך, יא, א געביידע פאלט אראפ איז דא גאנצע מיט צובראכענע, גייט מען ברענגען א אינדזשעניר זאל קוקן וועלכע שטיינער וואלטן ווען געדארפט פאלן. די גמרא גייט מסביר זיין, ס'ווענדט זיך ווי אזוי די א בנין פאלט, איז מיר זעהן אין די גמרא. okay. אבער אם היה אחד מהם מכיר מקצת אבניו נוטלן ועולות לו מן החשבון. איצטער אויב איינער איז מכיר, meaning איינער קומט און ער זאגט איך קען די שטיין, דאס איז מיין שטיין, איז דעמאלטס נעמט ער דעם שטיין און ס'קומט אים אראפ פון די חשבון פון די fifty fifty. so לאמיר זאגן דא דא טויזענט שטיינער און איינער קומט איז צוטיילט מען זיך, מען צוטיילט זיך fifty fifty. יעצט מען ברענגט אן אינדזשעניר, די אינדזשעניר גייט זאגן, איצט לאמיר זאגן ס'איז דא טויזענט שטיינער, 500 זענען גאנצע און 500 זענען צובראכענע. גייט מען ברענגען א אינדזשעניר, און די אינדזשעניר גייט assess ן ווי ווי אזוי די בילדינג איז געפאלן, און גייט מען קענען detect ן וועמענס שטיינער ס'איז. און די גמרא גייט גלייך אריין אין דעם, אבער די basic idea איז, ס'איז דאך דא די twin towers, די ערשטע tower איז געפאלן, איז אין די pictures, בעיקר די צווייטע tower זעט מען, אז די צווייטע tower איז געפאלן אזוי, יא? די ערשטע האט גענומען סאך לענגער, so איך ווייס נישט, אבער די צווייטע זעסט גלייך ס'איז דאס, און ס'טראסקעט אויף זיך אליינס, יא? דו קענסט די ווידעא? so, אין אזא case, איז אויב ס'איז דא גאנצע שטיינער איז נישט פון אונטן, איז פון אויבן, right? ווייל די אונטערשטע איז אלעס crushed. א בילדינג קען אבער פאלן א אנדערע וועג אויך, ס'קען פאלן אויף אזוי, און אויב אזוי, פארשטייט זיך, אויב ס'פאלט אזוי, איז פארקערט, איז די גאנצע שטיינער גייען זיין די אונטערשטע, ווייל די אויבערשטע זענען געפאלן ווייט, און די אויבערשטע זענען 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 דאס. און דאס איז, לאמיר זען, די גמרא גייט צונעמען יעדע הלכה אין די משנה, ווייל פשטות איז דא blatant סתירות צווישן די ערשטע חלק פון די משנה און די צווייטע חלק פון די משנה. די ערשטע חלק פון די משנה זאגט אונז ווייסן מיר גארנישט, ממילא fifty fifty. די צווייטע זאגט, ברענג א מבין, און א מבין גייט זאגן, לאמיר זען. אמרי מדתנא רואין מכלל דאיכא למייקם עליה, אי בחבתא נפל אי בחבטה נפל, איז פשט אזוי, דו זאגסט רואים, רואים מיינט מען קען עס עסן, אויב מען קען עס עסן מיינט עס אז מען קען זען אי בחבתא נפל, ס'איז אראפגעפאלן אזוי ווי די twin towers, אי בחבטה נפל ס'איז געפאלן אויף אזוי, אי הכי רישא אמאי חולקין, ניחזי אי בחבטה נפל עלייתא איתבר, אי בחבתא נפל תתייתא איתבר. אויב די די ערשטע הלכה אין די משנה זאגט חולקים, ס'איז ממון המוטל בספק, basically ס'איז נישטא קיין שום וועג צו וויסן וואס באלאנגט אויף וועם, איז נעמט מען די גאנצע זאך און מ'צוטיילט זיך fifty fifty, דו נעמסט two fifty גאנצע two fifty צובראכענע, דו נעמסט two fifty גאנצע two fifty צובראכענע. די צווייטע הלכה אין די משנה זאגט ניין, not so fast. די צווייטע הלכה אין די משנה זאגט ניין, פאר דו צוטיילסט זיך fifty fifty ברענג א מבין, זאגט די גמרא מאך אפ, אויב מ'קען זען קען מען דאך זען, איז אבער פארוואס צוטיילט מען זיך fifty fifty? ווייל וואס גייט געשען אויב די מבין זאגט דא אז די בילדינג איז געפאלן, בחבתא איז די אונטערשטע נעמט נישט בכלל, ער נעמט 500 צובראכענע ער נעמט 500 גאנצע. אדער בערך, לאמיר זאגן, יא meaning ער גייט נעמען דריי, יא יעדע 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 איז יעדער קען דא באקומען 500 שטיינער. איז לאמיר זאגן אויב ער גייט באקומען 500, די אונטערשטע גייט באקומען 500 גאנצע און 100 צובראכענע, ווייל עפעס צובראכענע האט ער דאך אויכעט. און די זעלבע זאך איז vice versa, פארוואס זאגסטו אויבן fifty fifty? זאגט די גמרא לא צריכא דנפל בלילה, ס'איז געפאלן ביינאכט, מ'האט נישט קיין אהנונג וויאזוי ס'איז געפאלן. זאגט די גמרא, no problem, אבער ליחזינהו בצפרא. אבער קוק צופרי, די engineer קען דאך זען אויף די חורבן דא ווי אזוי ס'איז געפאלן. זאגט די גמרא, דפנינהו. ביינאכט האט מען עס גענומען. גמרא וליחזי מאן פנינהו ולישייליה. איז no problem, דער וואס האט עס גענומען, איז דאך געקומען דא איינער אינמיטן נאכט נאך פאר איינער געקענט קומען זען, און ער האט עס גענומען פאר מען האט געקענט זען די site, איז לאמיר אים אבער פרעגן ווי אזוי עס האט, לאמיר מאכן א investigation ווי אזוי עס האט אויסגעזען ווען עס איז געפאלן. זאגט גמרא דפנינהו בני רשות הרבים ואזלי לעלמא. אז מענטשן, basically ס'איז געפאלן דא אינמיטן נאכט, מענטשן זענען אדורכגעגאנגען, הפקר קונה, יעדער האט גענומען א שטיין, און צופרי איז שוין נישט גארנישט געווען, נישט געווען וואס, איז נישט געווען, איז קען מען נישט זען וואס די חורבן איז, meaning א חלק דערפון obviously האט מען גענומען, גענוג אז מען זאל נישט קענען detect ן, א מבין זאל נישט קענען זען. איז על כל פנים די הלכה אין די משנה איז אזוי, אויב ס'איז דא א וועג צו וויסן, איז רואים, און whatever די מבינות גייט אויף, די שטיינער גייט גיין fifty fifty, ווייל ס'איז דאך דא דא fifty fifty. די שאלה איז צו וועם גייט די גאנצע גיין, צו וועם גייט די צובראכענע גיין. איז אויב מען קען עס געבן, אויב מען קען עס assess ן, אויב מען קען עס analyze ן דורך א engineer, דעמאלטס קען מען אזוי טון. אבער אויב מענטשן זענען געקומען און disturb ד די site ביינאכט, אויף א אופן וואס ביי די time די מבין קומט אן קען ער שוין גארנישט זען, דעמאלטס האט מען זיך צוטיילן fifty fifty across the board. זאג מיר okay, איך האב א אנדערע פראבלעם יעצט, וליחזי בשיתא דמאן יזמי וליעביד המוציא מחבירו עליו הראיה. זאגט די גמרא, זאל איך, so יעצט איז די הלכה אז אז מען צוטיילט זיך fifty fifty אויף געוויסע געוויסע cases. זאגט די גמרא, אבער למעשה די חצר באלאנגט דאך פאר איינער פון זיי. איז דא ליגן שטיינער יעצט, לאמיר זאגן יעדער וויל די גאנצע, די גאנצע שטיינער זענען דאך בעסער, so יעדער וויל האבן די גאנצע שטיינער, וואס איז געשען? יעדער וויל האבן די גאנצע שטיינער, איז אויב יעדער וויל די גאנצע שטיינער, איז די בעל החצר, אויב איינער own ט די חצר, איז ער זאל זאל זאגן okay, דו ווייסט דאך נישט אז ס'איז נישט דיין, אז ס'איז נישט מיינס, המוציא מחבירו עליו הראיה, דו זאגסט אז ס'איז דיינס, המוציא מחבירו עליו הראיה. זאגט די גמרא, יא דאס איז די גמרא שאלה דא, ווי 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 האלט מען דא אין די גמרא? וליחזי בשיתא דמאן יזמי וליעביד המוציא מחבירו עליו הראיה, זאגט די גמרא לא צריכא דיזמי בחצר תרוייהו, מ'האט געירשנט די טאטע הויז, מ'האט געירשנט די טאטע א פעלד, און די פעלד האט מען זיך נישט צעטיילט, און ממילא די פעלד באלאנגט פאר ביידע, די חצר ארום די הויז באלאנגט פאר ביידע, ממילא נישט דא קיין מוציא מחבירו, עס זענען ביידע ווי זיי, אי נמי ברשות הרבים, די שטיינער זענען אריינגעפאלן אין רשות הרבים, איז ממילא ווייטער נישט דא קיין מחזיק, ואיבעית אימא בשותפין בכהאי גוונא לא קפדי אהדדי. די חצר איז א חצר השותפין, עס באלאנגט פאר ביידע, פאר איינער פון זיי, ס'באלאנגט פאר איינער פון זיי, זיי זענען נישט קיין שותפים אין די פעלד, ס'באלאנגט פאר איינער פון זיי, אבער זיי זענען שותפים, זיי זענען נישט שותפים אין די פעלד necessarily, אבער זיי זענען שותפים אין אנדערע זאכן, ממילא זיי נישט מקפיד, איך לאז, זיי לאזן, די רגע וואס איך לאז דיך נוצן מיין פעלד צו store ן זאכן, איז אפילו יעצט, לאמיר זאגן, יעצט קענסטו נישט טענה'ן מוחזק. די גאנצע idea פון א מוחזק איז אז ס'איז מיין פעלד, דו ווילסט ארויסנעמען פון מיין רשות, איז דעמאלטס המוציא מחבירו עליו הראיה. אבער די פעלד, אונז ביידע נוצן עס. איינער ווייל ער own ט עס, די אנדערע ווייל ער איך לאז אים עס נוצן. אויב דו לאזט אים עס נוצן, קענסטו שוין נישט קומען מיט א טענה המוציא מחבירו עליו הראיה. איז אויב אזוי, איז לאמיר פשוט פארשטיין וואס אונז האבן דא געלערנט אין די משנה. אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה אז א בית עלי זענען אראפגעפאלן. so דא איז האלב פון די שטיינער באלאנגט פאר די אויבערשטע האלב פון די שטיינער באלאנגט פאר די אונטערשטע, דאס איז נישט קיין שאלה. איז ממילא מען גייט זיך טיילן דא fifty fifty. די שאלה איז נאר ווי אזוי גייט מען זיך טיילן fifty fifty? ווייל ס'איז דא גאנצע ס'איז דא צובראכענע. so איז אזוי, אויב מען קען determine ען ווי אזוי די בילדינג איז געפאלן, גייט מען עס determine ען און איינער גייט באקומען די גאנצע איינער גייט באקומען צובראכענע, לאמיר זאגן ninety ten, eighty, whatever whatever די engineer גייט זאגן. אויב נישט, גייען מיר סתם fifty fifty across the board און מיר זאגן חולקין. יעצט, אויב די שטיינער זענען אראפגעפאלן און איינער פון זיי איז רשות, איז המוציא מחבירו עליו הראיה, ער גייט קענען טענה'ן ער באקומט אלע גאנצע. again, ער גייט נישט קענען טענה'ן אז ער באקומט טויזענט שטיינער, ווייל יעדער ווייסט דא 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 האלב דערפון באלאנגט פאר די אויבערשטע אדער אונטערשטע whatever. אבער אויב ס'באלאנגט פאר איינעם די חצר און די שטיינער זענען אריינגעפאלן אין יענע חצר, איז קען ער טענה'ן וואס ער וויל, און ער גייט נעמען די גאנצע שטיינער. אויב ס'איז געפאלן א חצר השותפים, אדער א חצר השניים, אדער רשות הרבים, איז דעמאלטס גייט זיין די הלכה אין די משנה אז חולקים בשווה, און מען נעמט, יעדער איינער נעמט האלב פון די גאנצע און האלב פון די צובראכענע. אם היה אחד מהם מכיר. ס'איז געשטאנען אין די משנה אז אויב איינער איז מכיר את שלו, איז דעמאלטס, און לאמיר רעדן אין א אופן ווי מען צוטיילט זיך fifty fifty. איז אבער אויב אחד איז מכיר את שלו, ער גייט און זאגט okay, די שטיין איז מיין שטיין, נישט no question about it, דאס איז מיין שטיין, איז דעמאלטס באקומט ער עס און מען נעמט עס אראפ פון די חשבון פון די אנדערע שטיינער. זאגט די גמרא, no problem, ער טענה'ט זיין שטיין, וואס טענה'ט די אנדערע? איז ממה נפשך, יענער טענה'ט מסכים, okay, איך בין אויך מסכים ס'איז דיין שטיין, איז דאך פשוט. איז יענער נישט מסכים, איז מאי חזית, פארוואס זאלסטו אים גלייבן? ניין, אבער אויב ער איז מכיר איז, נארמאל וואס מ'גייט טון איז. לאמיר זאגן מ'צוטיילט זיך fifty fifty, so וואס הייסט fifty fifty? ס'איז דא דא טויזענט שטיינער, איז איז דא two fifty און האלב זענען צובראכן האלב זענען גאנצע, לאמיר זאגן, איז אונז גייען יעדער גייט באקומען two fifty גאנצע two fifty צובראכענע, יעצט איך קום און איך זאג דאס איז מיינס, די גאנצע איז מיינס, איז יעצט איז דאס איז זיינס, דאס גייט נישט אריין אין די גאנצע חשבון, meaning יענער גייט לאמיר זאגן באקומען קעגן דעם מער צובראכענע. די גמרא גייט באלד עס אדורכטון די part, וואס באקומט די אנדערע קעגן די, אבער אין any case ווען ער זאגט אז דאס איז זיין שטיין קען ער נעמען די שטיין, ס'איז זיינס, זאגט די גמרא okay, אבער וואס זאגט די אנדערע צו דעם? איז די אנדערע מסכים איז דאך פשוט, איז די אנדערע נישט מסכים איז וואס רעכט האט ער? אלא מאי צו זאגן די אנדערע זאגט איני יודע. פון דאס א קשיא פון ר' נחמן, אזוי ווי אונז האבן שוין געזען אפאר מאל, ברי ושמא ברי עדיף, ר' נחמן דינגט זיך, ס'דא א bunch of משניות וואס זאגן ברי ושמא ברי עדיף, ר' נחמן האלט ברי ושמא לאו ברי עדיף, און לכאורה איז דא דא נאך א ראיה, ווייל ממה נפשך, די משנה קען נישט זיין אז ס'איז א ברי וברי, ווייל דעמאלטס וואסערע רעכט האט ער? און ס'קען נישט זיין אז ער איז מסכים, וועגן דעם איז דאך ווייטער פשוט. איז אויב אזוי מוז זיין א ברי ושמא, דאס גייט די גמרא זאגן. ומאי אחד מהם מכיר ולמה טוען. וואס זאגט די אנדערע? אי דקאמר אין, פשיטא. אי לא אמר אין, למה נוטל. אלא דאמר איני יודע, לימא תיפוק דרב נחמן דמנא בידך לא אמר איני יודע, רב הונא ורבי יהודה אמרי חב רב נחמן ורבי יוחנן אמרי פטור. געוואלדיג, איז דאך ברי ושמא ברי עדיף, איז די משנה איז א קשיא אויף ר' נחמן, זאגט גמרא ניין כדאמר ר' נחמן כשיש עסק שבועה ביניהם, הכא נמי כשיש עסק שבועה ביניהם, היכי דמי עסק שבועה כדרבא דאמר רבא מנא בידך ולא אמר אין בידך חמישים, והשאר איני יודע בכך שאין לך משלם, אונז האבן געהאט די גאנצע גמרא פריער, לאמיר פשוט מסביר זיין וואס דא גייט פאר, זאגט די גמרא אזוי, דא רעדט מען אז ער זאגט אז לאמיר זאגן די דער וואס איז מכיר ברענגט פינף שטיינער, און ער זאגט די אלע פינף זענען מיינס, זאגט יענער דריי פון זיי בין איך מסכים די אנדערע צוויי איני יודע, איז יעצט איז ער מודה במקצת, איז ער מודה במקצת דארף ער שווערן, ער קען נישט שווערן זאגט ער איני יודע, מתוך שאין יכול לישבע משלם, דאס איז די trick וואס ר' נחמן דרייט זיך ארויס פון אלע אנדערע משניות וואס sound ן ווי ברי ושמא ברי עדיף, זאגט ר' נחמן אז דא דא א אנדערע דא דא בעצם א חיוב שבועה, און אויב ס'איז דא א חיוב שבועה מתוך שאין יכול לישבע משלם, לאמיר פשוט לאמיר אויסרעדן וואס די ראיה איז געווען און וואס די פירכא דא איז. אונז אונז האבן א מחלוקת. ווען ס'איז דא א ברי ושמא ווער איז, meaning איך זאג ביסט מיך זעכער שולדיג. און דו זאגסט איך ווייס נישט. איז די הלכה ווי מיך אדער איז די הלכה זעכער ווי מיך אדער נישט? איז דאס א מחלוקת ר' נחמן און ר' פפא. איז ר' נחמן זאגט אז נישט. ר' נחמן זאגט ברי ושמא לאו ברי עדיף. די משנה seems to say ברי ושמא איז יא ברי עדיף וועגן פארוואס מעג ער נעמען די שטיינער? על כרחך ברי ושמא ברי עדיף. זאגט ער ניין, וואס איז דא געשען איז ער האט דא געטענה'ט אז די פינף שטיינער זענען זיינס, ער האט מודה געווען אז דריי שטיינער איז דא דא בעצם ער זאגט די פינף שטיינער איז מיינס, און ער זאגט א חלק איז דיינס ווערט ער א מודה במקצת דארף ער שווערן, אבער ער קען נישט שווערן אז די אנדערע צוויי איז נישט זיינס ווייל ער זאגט איני יודע, מתוך שאין יכול לישבע משלם און וועגן דעם זאגט די משנה אז יענער קען נעמען די שטיינער. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער ועולות לו מן החשבון. און די שטיין וואס ער נעמט, די גאנצע, די גרויסע שטיין וואס ער נעמט יעצט, איז גייט אויף די חשבון פון די fifty fifty וואס מ'גייט זיך דא צוטיילן, איז וואס גייט, איז סבר רבא למימר לפי חשבון שבירות. אלמא כיון דאמר איני יודע ראיה טפי. רבא זאגט אז, לאמיר לאמיר פארשטיין די מעשה דא. ס'איז דא דא טויזענט שטיינער, 500 גאנצע 500 צובראכענע, יעדער נעמט two fifty each. יעצט, דער מענטש קומט און ער נעמט הונדערט שטיינער און ער זאגט די הונדערט זענען מיינע. הונדערט גרויסע גאנצע שטיינער. די הונדערט זענען מיינע, no question. איז די שאלה איז אזוי, נעמט ער יעצט three fifty גאנצע, אדער זאג איך אז די הונדערט איז פון דיין פון דיין two fifty? ס'איז מסתבר זאגט רבא אז דאס איז נאך הונדערט, ווייל צו זאגן אז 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 ס'איז פון זיין two fifty האט ער דאך גארנישט אויפגעטון. ער באקומט דאך anyway. איז רבא רבא פארשטייט אז ווען די משנה זאגט אז אז ס'גייט לפי חשבון מיינט עס ס'גייט לפי חשבון שבירות. יענער גייט יעצט נעמען הונדערט שבירות קעגן די הונדערט גאנצע. so ס'גייט אויסקומען ער נעמט three fifty גאנצע און one fifty שבירות, און ער נעמט three fifty שבירות און הונדערט פופציג שלימות. אזוי פארשטייט רבא. און פארוואס? ווייל ער זאגט איני יודע. ווייל דו זאגסט איני יודע האסטו איז ראיה טפי. אמר ליה אביי אדרבה. ס'איז נישט מסתבר אזוי צו זאגן. הא ראיה טפי, מדהני ידע טפי לא ידע. איז לית ליה. אביי זאגט איך פארשטיי פארקערט. פארוואס? ווייל ווען דו זאגסט איך ווייס גארנישט, ווייס גארנישט, ווייס גארנישט, fifty fifty. אבער דו זאגסט די הונדערט ווייס איך. דו ווייסט, אויב דו ווייסט, פארוואס ווייסטו נישט די אנדערע הונדערט פופציג? איז איז מסתבר צו זאגן אז אז דו ווייסט אז די וויסן איז א ריעותא. און אויב די וויסן איז א ריעותא קומט עס אראפ פון דיינע שלימות. איז סוף כל סוף לויט אביי גייט ער באקומען ווייטער two fifty ער גייט ווייטער באקומען two fifty. מדהני ידע טפי לא ידע תו לית ליה, ואידך כולהו דהיכא נינהו, און אלע אנדערע שלימות, ואידך כולהו דהיכא נינהו, די אנדערע גייט באקומען אלע אנדערע, אלא אמר אביי לפי חשבון שלימות, אז די הונדערט איז אויף די חשבון פון די שלימות, זאג מיר אי הכי מאי קא מהני ליה. איז אויב אזוי וואס האסטו אויפגעטון? איז ווייטער באקומסטו two fifty ווייטער באקומסטו two fifty. זאגט די גמרא, למלבן רווחא נמי טינא דמעבדא, אז אויב ס'איז דא גרעסערע bricks איז ער האט, לאמיר זאגן ס'איז דא גרעסערע מיט קלענערע, און איינער קומט אן און זאגט איך בין מכיר אז די גרעסערע זענען מיינס, באקומט ער טאקע די גרעסערע. איי דאס אויף די חשבון ער באקומט נישט מער ווי די two fifty, ווייטער גייט ער אזוי מיט two fifty, יא אבער ער גייט באקומען בעסערע, אדער בעסערע, ס'איז למעבדא טינא טינא דמעבדא, אדער ס'איז געמאכט פון בעסערע סחורה אדער ס'איז גרעסער, איז אזוי אויב ער זאגט ברי און די אנדערע זאגט שמא, איז דעמאלטס באקומט ער זיינס אויף א אופן ווי איז דא היזק שבועה לויט רבא. פיין. דאס איז דעם דעם סוגיא. again, אונז האמיר דא געזען אז אויב ס'איז אראפגעפאלן איז נישט אין קיין איינע פון זייערס חצר, און און ס'איז נישט אין קיין איינע פון זייערס חצר, און ס'איז נישט דא קיין מבינות צו זאגן פון וועם ס'איז געפאלן וואס, איז דעמאלטס טיילט מען זיך fifty fifty across the board, אבער אויב איינער איז מכיר את שלו, נעמט ער, וואס נעמט ער? איז מחלוקת אביי ורבא, לויט רבא נעמט ער two fifty plus די גאנצע, לויט אביי נעמט ער two fifty including די גאנצע, וואס איז די אויפטו? באקומסט דאך ווייטער two fifty, ס'איז בעסערע quality, און דאס איז די אויפטו דערפון. ווייטער, זאגט די הייליגע משנה בית ועליה, דא רעדט מען אזא מעשה, דא דא א בעל בית וואס ער own ט די געביידע, און נאכדעם איז דא א tenant וואס וואוינט אין די top שטאק, איז הבית והעליה נפחתה העליה, וואס איז געשען איז אז די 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 flooring פון די top שטאק איז צוקראכט, so יעצט קען ער נישט וואוינען דארט, איז נפחתה העליה, ואין בעל הבית רוצה לתקן, so דו דו האסט געמאכט מיט מיך א קאנטראקט אז דו דינגסט די אויבערשטע שטאק טויזנט דאלער א חודש, יעצט איז נישט דא קיין floor דארט, יא די floor איז אונטערגעפאלן, איז דו קומסט און זאגסט fix, איך האלט נישט ביים fix ן. וואס די הלכה איז, ואין בעל הבית רוצה, הרי בעל העליה יורד ודר למטה עד שיתקן לו את העליה, איז די אויבערשטע קען אריין move ן אונטן, דו ווילסט נישט fix ן, no problem איך move אריין, ער move ט אריין אונטן. יא ווייל די בעל הבית זיין landlord האלט אים נישט ביים fix ן די floor און ער קען נישט זיך נישט וואוינען דארט און ממילא move ט ער אריין מיט די landlord. רבי יוסי אומר איז נישט אזוי פשוט התחתון נותן התקרה והעליון נותן מעזיבה. איז רבי יוסי זאגט אז די אונטערשטע דארף נישט fix ן אינגאנצן meaning די אונטערשטע דארף fix ן אז ס'זאל זיין די beams, די beams דארף זיין, אבער וואס גייט on top פון די beams, די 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 cement אדער whatever איז וואס מאכט די floor, דאס דארף די אויבערשטער צושטעלן, meaning די אונטערשטע דארף צושטעלן זאל זיין א floor, א די beams פאר די floor, און אויב האט ער צוגעשטעלט די beams, האט ער געטון זיינס, ער דארף נישט, די תנא קמא האלט אז די אויבערשטער דארף אלץ אז די אונטערשטע דארף אלץ אויסצאלן, און ווילאנג די אונטערשטע צאלט נישט אויס אלעס קענסטו אראפגיין move ן אונטן מיט אים, און רבי יוסי זאגט ניין, די beams דארף טאקע די אונטערשטע צושטעלן, אבער די אויבערשטער דארף צושטעלן די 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 פלעסטער, די whatever ס'איז אז מ'דעקט צו דארט. נפחתה בכמה, זאגט די גמרא נפחתה בכמה, ווי פיל איז אונטערגעפאלן די דאך? די floor, די דאך. רב אמר ברובא שמואל אמר בארבעה. רב זאגט אז רוב, ס'איז רוב, ס'דארף זיין אז ס'איז אונטערגעפאלן רוב פון די דאך. מ'קען נישט וואוינען דארט. און שמואל אמר ניין, בארבעה, אפילו נאר ארבעה טפחים איז אונטערגעפאלן איז שוין גענוג. יא. אפילו ארבעה טפחים זענען אונטערגעפאלן איז שוין גענוג. פארוואס? וואס איז די מחלוקת? די מחלוקת איז ווייל אויב ס'פעלט מיך ארבעה טפחים, לאמיר זאגן די ארבעה טפחים איז געווען, האב איך געהאלטן מיין mixer, אדער כ'האב געהאלטן whatever כ'האב געהאלטן, כ'האב געהאלטן מיין dish, מיין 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 wash machine. איז לאמיר זאגן די גאנצע אויבערשטע שטאק שטייט נאך, נאר די wash machine נישט, און די wash machine דארף גייט מען דארפן אראפלייגן אין די אונטערשטע שטאק. איז די מחלוקת צו רב און שמואל איז אזוי, רב זאגט, too bad, דו ווייסט וואס, דו וואוין אויבן, עס קומען וואשן laundry, עסטו אראפגיין אונטן. שמואל זאגט, נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט תובע זיין, ס'דא, please לעש אויס. שמואל זאגט אז ס'נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט תובע זיין פון א מענטש צו גיין ארויף און אראפ, נישט דאס האב איך געדינגען, איך האב געדינגען א נארמאלע הויז, איך דארף נישט אראפגיין און ארויפגיין, א מענטש וואוינט נישט אין צוויי פלעצער אויף איינמאל, ממילא איך דארף נישט גיין אראפ גיין וואשן laundry, דאס איז די מחלוקת. נפחתה בכמה, רב אמר ברובא, ס'דארף זיין רוב פון די פון די floor איז אונטערגעפאלן, שמואל אמר בארבעה, רב אמר ברובא, אבל ארבעה לא, פארוואס? אדם דר חציו למטה וחציו למעלה, שמואל אמר בארבעה, ווייל אין אדם דר חציו למעלה וחציו למטה. זאג מיר היכי דמי, וואס איז געווען די agreement? אי דאמר עליה זו, איז אויס די, נאכאמאל, וואס איז געווען די original initial agreement? און דאס האבן מיר געזען אפאר פרקים צוריק וועגן ספינה זו ובית זה, דער עולם געדענקט נאך, אז איז חמור זה, געדענקסט די גאנצע מעשה, די חמור זה, די חמור איז געשטארבן אינמיטן וועג, איז דאס די זעלבע שאלה. אויב ער זאגט עליה זו, די עליה, אויס די, נישט דא, די עליה שטייט שוין נישט. אלא דאמר עליה סתם, אויב האט ער געזאגט עליה סתם, און לא גלייך ריטה, זאל דער בעל הבית וואס האט זיך אונטערגענומען אים צו פארדינגען א עליה, זאל אים פארדינגען א צווייטע עליה, איז וואס איז די issue דא? אמר רבא לא צריכא דאמר עליה זו שאני משכיר לך, ער האט אים, די agreement איז געווען אזוי, די עליה וואס איך בין דיך משכיר, כי סלקא סלקא בהדה, ווען ס'שטייט זאלסטו ארויף גיין וואוינען דארט, וכי נחית חית בהדה, און אויב ס'פאלט אראפ וועסטו קומען וואוינען אונטן, זאגט די גמרא. יא איך מיין למימרא, איך מיין דאך פשוט דברים פשוטים. אויב די agreement איז לכתחילה להדיא געשטאנען אין די contract אז אויב דאס פאלט אונטער קומסטו וואוינען אין די הויז אונטן איז דאס מאי קא משמע לן. איז אלא אמר רב אשי דאמר ליה עליה זו שעל גבי בית זה אני משכיר לך, דהא שעבוד בית לעליה. די agreement איז געווען אזוי, איך פארדינג דיך די עליה וואס שטייט העכער די הויז. וואס דארפסטו אויסרעדן וואס שטייט העכער די הויז? ווייל דו ווילסט זאגן אז אויב די עליה מאיזה סיבה קען מען נישט נוצן איז די הויז משועבד צו די עליה. וכי הא דאמר רבין בר אדא אמר רבי יצחק מעשה באחד שאמר לחבירו דלת שעל גבי פרסק זה אני מוכר לך, איך פארקויף דיך א vine וואס די vine, א vine קריכט דיך, די vine גייט העכער די peach בוים אדער די די pistachio בוים, יא איז איז פשט נארמאל פארקויפסטו די vine, פארקויפסט די vine, וואס דארפסטו זאגן די vine וואס הענגט וואס שטייט און נוצט אלס א support נוצט די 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 peach בוים, וואס דארפסטו עס אויסרעדן? ווייל דו ווילסט זאגן אז איך בין משעבד מיין בוים צו די vine, און דאס איז לכתחילה אין די agreement וואס איך האב דיך פארקויפט, ממילא אויב די בוים פאלט אראפ דארפסטו שטעלן עפעס אנדערש דארט. דאס איז דאס זאגט ער דארט. מעשה באחד שאמר לחבירו דלת שעל גבי פרסק זה אני מוכר לך ונעקר הפרסק, ובא מעשה לפני רבי חייא ואמר חייב אתה לעמוד לפרסק, כל זמן שהדלת קיימת. ווי דו האסט פארקויפט יענעם די vine וואס הענגט זיך אויף אזא בוים, און דער בוים איז אונטערגעפאלן, שטעלן צו אנדערע בוימער וואס זאלן אים אונטערהאלטן, ווייל דאס איז געווען די agreement. בוי, און ממילא דא אויכעט. וואס איז געווען די הסכם? ס'קען נישט זיין ס'איז געווען עליה סתם, דעמאלטס דארף מען פארדינגען א צווייטע עליה. ס'קען נישט זיין עליה זוי, דעמאלטס איז ער נישט משועבד צו אים בכלל. מוז זיין האט אים געזאגט עליה זוי שעל גבי בית זה, אני משכיר לך וואס דעמאלטס האט ער משעבד געווען די בית לעליה. בעי רב אבא בר ממל, כשהוא דר לבדו, הוא דר כדמעיקרא דמי שניים דרים. ס'איז א געוואלדיגע שאלה. די שאלה איז אזוי, איך האב זיך אונטערגענומען דיך צוצושטעלן א דירה. איצטער וואס איז געשען איז אז עס איז אראפגעפאלן, איז דו האסט א רעכט צו גיין וואוינען מיט מיך אינאיינעם. דארף די בעל הבית ארויסמופן אדער נישט? ווייל וואס איז די שאלה? דאמר ליה, די ערשטע שאלה איז אזוי, לבדו כשהוא דר, לבדו דר כמעיקרא, meaning איך האב א רעכט צו וואוינען אליין, איך דינג טויזנט דאלער א חודש, איך צאל נישט צו וואוינען מיט דיך צוזאמען, או דילמא שניים דרים דאמר ליה אדעתא דלאפקינן לא אגרי לך. די באלעבאס קען זאגן איך האב דיך קיינמאל נישט פארדינגען די אויבערשטע שטאק אז דו זאלסט מיך קענען ארויסטראגן פון מיין אייגענע הויז. קען זיין איך האב זיך אונטערגענומען אז מיין הויז זאל זיין משועבד און דו זאלסט קענען קומען וואוינען אין מיין הויז, אבער זאלסט קענען מיך ארויסטראגן פון מיין הויז דאס נישט. פיין. אם תמצא לומר שניים דרים בו, לאמיר זאגן די צווייטע צד, אז דו האסט קיין רעכט אים ארויסצושטויסן פון די הויז. כשהוא משתמש דרך פתחים משתמש או דרך גג משתמש. מי אמרינן כדמעיקרא מה מעיקרא דרך גג, השתא נמי דרך גג, או דילמא מצי אמר ליה, עליה קיבלי עלאה, עליה וירידה לא קיבלי עלאה. איז פשט אזוי, די צווייטע איבעיא איז as follows. so לאמיר זאגן זיי ביידע וואוינען צוזאמען, קען די בעל הבית זאגן, הער מיך אויס, ביז יעצט ביסטו אריין פון די אויבערשטע, פון די אינדרויסנדיגע, פון די fire escape, פון דארט ביסטו אריין ביז יעצט, גיי ווייטער, דו האסט קיין רעכט, צו די front טיר האסט קיין רעכט, דו ווילסט אריינקומען, גיי אריין דורך די fire escape, גיי ארויף, און נאכדעם טרעף דיך א לייטער אראפצוקומען, דו קענסט נישט אריינקומען דורך די front טיר. וואס איז דער רשעות? די רשעות איז זייער פשוט'ע זאך. איינמאל ער וועט שוין זיין אויבן, האלב פון די זאך שטייט נאך דארט, יא? ער וועט שוין זיין אויבן, וועט ער הנאה האבן פון זיין private space, ער וועט עסן פרישטאג דארט, ער וועט כאפן א nap דארט. אפילו ער האט א רעכט צו וואוינען אונטן, אויב אויב וועט ער זיך טרעפן אויבן, אפשר וועט ער שוין בלייבן דארט. און ממילא האב איך א האב איך א סיבה, א ערענסטע הלכה'דיגע סיבה צו תובע זיין ער זאל דארפן ארויפגיין אויבן. דער צווייטע צד איז, הער מיך אויס, ווען איך האב געדינגט ביי דיך די עליה, האב איך זיך אונטערגענומען אז איך דארף ארויפגיין צוואנציג steps א טאג. כ'האב זיך נישט אונטערגענומען אז איך דארף ארויפגיין צוואנציג steps און אראפגיין צוואנציג steps. דאס איז נישט געווען אין די agreement. אריינטאנצן. איז איז דאס איז די איז דאס איז די צווייטע צד. איז גמרא אזוי, אם תמצא לומר גייט אננעמען די צווייטע צד אז מצי אמר ליה עליה וירידה לא קבילי עלאה. איך האב זיך נישט אונטערגענומען צו ארויפגיין און אראפגיין. איז וואס וועט זיין שתי עליות זו על גבי זו. מאי. איפכת עליונה, נחית ודאי בתחתונה, איפכת תחתונה, מאי למיסלק לגמרי בעליונה, מי אמרינן דאמר ליה שם עליה קבילת עלך, או דילמא חד עליה קביל עלי, שתי עליות לא קביל עלי תיקו. אה, תיקו. וואס איז די מעשה דא? ס'איז דא דא, אזוי, וואס איז דא געשען? דא איז דא דריי שטאק. איז אויב האט אים אויב האט אים געגעבן די אויבערשטע שטאק איז פשוט ער קען גיין צו די צווייטע שטאק. וואס אויב האט אים געגעבן די מיטעלסטע שטאק? יעצט קען איך מיך ארויפשיקן צו די top שטאק און זאגן הער מיך אויס, דו האסט דיך אונטערגענומען לכתחילה ארויפצוגיין, ארויפצוגיין איין שטאק צוויי שטאק נישט קיין נפקא מינה. אדער קען איך זאגן הער מיך אויס, איך האב זיך אונטערגענומען ארויפצוגיין איין שטאק, איך האלט נישט ביים אראפגיין מער ווי איין שטאק, און ממילא גיי איך אראפגיין, קום איך אראפ וואוינען מיט דיך אונטן, דאס איז די שאלה. לאמיר לערנען ביז די משנה. לאמיר גיין. רבי יוסי אומר התחתון נותן את התקרה. די אונטערשטע, so וואס איז די מחלוקת דא, רבי יוסי און די חכמים, אויב די אונטערשטע געט די, אויב די אונטערשטע דארף צאלן די גאנצע, אדער די אונטערשטע, אדער די אויבערשטע דארף אויך צאלן פאר זיין cement דארט וואס מען לייגט. איז רבי יוסי אומר התחתון נותן את התקרה מאי תקרה? וואס איז included אין די תקרה? רבי יוסי בר חנינא אומר כינים ושנאין. די basically די process וואס מ'האט געמאכט איז געווען אזוי, ס'איז געווען beams, on top פון די beams האט מען געלייגט אזא netting אדער העלצעלעך, אזעלכע קליינע העלצעלעך, און אויף דעם האט מען ארויפגעשמירט די די cement. So included אין די תקרה איז אויכעט אזעלכע שטיינעלעך. סטינה אומר, סטינה אמר אמר רבי שמעון בן לקיש, יוסטינה מסתם דארף מען זאגן, דזשאסטין בעצם איז דער נאמען, יוסטינה אמר ריש לקיש, לבוכים, אזעלכע גרעסערע העלצער. beams אזעלכע. ולא פליגי מר כאתריה מר כאתריה, דאס איז יעדער איינער זיין מנהג. הנהו בי תרי דהוו דיירי חד עילאה וחד תתאה. יעצט צוויי חברה וואוינען, דא רעדט מען נישט פון א tenant מיט א באלעבאס, צוויי שותפים וואוינען אין אין א condos, איינער וואוינט אין די העכערע איינער וואוינט אין די אונטערשטע, איז וואס איז געשען איז איפכית מזיבה, איז די די cement, plaster, whatever it is, איז איז געגאנגען, יא ס'איז א multi family home, און דאס איז מעשים בכל יום, און און איך האב געהאט די מעשה אין ארץ ישראל, ממש טאקע בכל יום, אז ס'איז געגאנגען אין די flooring איז געווען א issue, און וואס איז געשען איז ווען דער אויבערשטער האט גענוצט זיין וואסער איז אראפגערינען אונטן. ס'געשעט נישט ביי דיך די זאכן? פיין. איז די שאלה איז אזוי. איז הנהו בי תרי דהוו דיירי חד עילאה וחד תתאה איפכית מזיבה כי משי מיא עילאה ווען די אויבערשטער האט זיך געוואשן די הענט איז אזלא מזקא לתתאה האט עס געשאדט פאר די אונטערשטע tenant איז וואס איז די מעשה רבי חייא איז ווער דארף fix ן יעצט די flooring די אויבערשטער זאגט אים איך האב נישט קיין פראבלעם it's your problem די אונטערשטע זאגט וואס איז מיר רעכט איז דו מעגסט נישט מיך מזיק זיין איז רבי חייא בר אבא אמר העליון מתקן רבי אילעא משום רבי חייא ברבי יוסי אמר התחתון מתקן וסימנך ויוסף ירד מצרימה האסט א סימן ווער ס'זאגט אז די אונטערשטע דארף fix ן ווייל יוסף הורד, יוסף גייט אראפ, רבי חייא בר יוסי זאגט די אונטערשטע, איז בקיצור די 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 מחלוקת איז ווער דארף דא fix ן. און די גמרא וויל זאגן אז די מחלוקת ווענדט זיך דא אין אונזער משנה, אז וואס, לימא רבי חייא בר אבא ורבי אילעא, ופלוגתא דרבי יוסי ורבנן קמיפלגי, דמאן דאמר העליון מתקן, קסבר על המזיק דאך. Sorry. איז אזוי, די מאן דאמר העליון מתקן קסבר על המזיק להרחיק עצמו מן הניזק, און מאן דאמר התחתון מתקן קסבר על הניזק להרחיק עצמו מן המזיק. אז אז דא וועט אויסקומען אזוי, אונזער מחלוקת רבי יוסי און די רבנן, בעצם וואס איז פשט אין אונזער מחלוקת? די גמרא, עמיר זאגן אז דאס איז פשט אין אונזער מחלוקת. וואס איז מחלוקת, וואס איז מחלוקת אין אונזער משנה? אונזער מחלוקת אין די משנה איז אז די תנא קמא האלט אז די אונטערשטע דארף אלעס צאלן, די רבי יוסי האלט אז די אויבערשטע דארף מאכן די flooring, די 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 מזיבה. יא meaning אן קיין מזיבה גייט נאך אראפרינען, אויב ס'איז נאר דא האלץ גייט עס אראפרינען. איז דאס גופא די מחלוקת. די מחלוקת איז ווען ווען די אויבערשטע וויל וואשן וויל וויל זיך וואשן די הענט, וועמענס פראבלעם איז עס? איז פשט אז אז ווען ס'איז דא איינער וואס איז מזיק א צווייטן, נישט דירעקט, ווען איינער מיינט זיין own business און דורך מיינט זיין own business איז ער מזיק א צווייטן, וועמענס פראבלעם איז דאס? איז דאס די וואס וואשט זיך די הענט'ס פראבלעם אז דו האסט נישט קיין רעכט זיך צו וואשן די הענט ווייל דאס איז מזיק א צווייטן, אדער איך מעג זיך וואשן די הענט, דו האסט א issue מיט דעם און דו לייג דאס, דו צאל מיך פאר מיין צעמענט וואס דו ווילסט לייגן ווייל איך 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 דארף נישט לייגן מיין צעמענט, זאגט די גמרא די מחלוקת וואס זיי האבן דא מיט די אויבערשטע אונטערשטע, דאס איז אונזער, איז דארט? הע? וואס איז געשען? איז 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 דאס איז די מחלוקת, יא די מחלוקת אין אונזער משנה איז דאס גופא, ווען איינער איז מזיק א צווייטן, איך וויל נישט זאגן indirectly אבער ער איז נישט דא בתורת מזיק, ער איז דא בתורת נוצן עפעס אין זיין אייגענע space, און דאס איז מזיק א צווייטן, איז אזוי, די סיבה וואס די תנא קמא זאגט אז די אונטערשטע דארף fix ן, ווייל ער טענה'ט על הניזק להרחיק עצמו, די סיבה וואס רבי יוסי האלט אז די אויבערשטע דארף fix ן, איז ווייל רבי יוסי האלט אז המזיק להרחיק עצמו. נו דאס קען נישט זיין. פארוואס? ותסברא רבי יוסי ורבנן לנזיקין פליגי, עס קען דאך נישט זיין אז די מחלוקת אין אונזער משנה זאלן זיין אין נזיקין, ווייל בנוגע הלכות נזיקין איז ממש דא א פארקערטע שיטה, והא וכי שמעינן ליה דתנן מרחיקין את האדם מן הבור עשרים אמה עשרים וחמש אמה. אז איינער וואס וואס פלאנצט איין א בוים מעג עס נישט איינפלאנצן לעבן א צווייטנס property ווי יענער האט א בור, ווייל די roots גייען הרג'ענען יענעמס בור, דאס גייט מען לערנען מיט שמעון בבא בתרא. ובחרבה ושקמה חמשים אמה, חרבה ושקמה וואס האבן לענגערע גרעסערע roots דארפסט דיך ווייטערן נאך מער. איז אם האילן קודם קודם איז לא לא יקוץ. איז אבער אויב, meaning אויב די בוים איז געקומען קודם איז דעמאלטס האסט נישט קיין רעכט עס אפצושניידן. ספק זה קודם ספק זה קודם לא יקוץ. רבי יוסי אומר אף על פי שהבור קודמת לאילן לא יקוץ. איז רבי יוסי זאגט נישט קיין נפקא מינה. אפילו די אפילו די די בור איז געקומען קודם און יענער געגאנגען און האט איינגעפלאנצט א בוים האט נישט קיין רעכט פארוואס? שזה חופר בתוך שלו וזה נוטע בתוך שלו. אלמא רבי יוסי סבר על הנזק להרחיק עצמו ורבנן סברי על המזיק להרחיק עצמו. אונז האמיר געוואלט זאגן אז וואס איז די ווארט אין אונזער מחלוקת דא אין אביי ועליה? אונזער מחלוקת דא איז די תנא קמא האלט על הנזק להרחיק עצמו וועגן דעם דארף ער צאלן פאר די סעמענט אויבן, רבי יוסי האלט על הניזק להרחיק עצמו. על המזיק להרחיק עצמו גערעכט, און וועגן דעם דארף ער מאכן די floor, זאג מיר עס קען נישט אויס זיין, ס'איז פארקערט ווייל ביי די בור מיט די אילן איז רבי יוסי זאגט יעדער איינער זאל טון וואס ער וויל, און ממילא וואלט אויסגעקומען רבי יוסי אין דער case וואלט אויך געהאלטן אז די מינקס איז פונקט פארקערט, איז קענסטו נישט זאגן אז אונזער מחלוקת פון אביי ועליה איז אין הלכות נזקי שכנים, ווייל אויב ס'איז אין הלכות נזקי שכנים וואלט אויסגעקומען פארקערט. אלא אי איכא למימר פליגי בפלוגתא דרבי יוסי ורבנן דהתם קמיפלגי. דו קענסט זאגן אז זייער מחלוקת דארט איז געווען, מיר אזוי, אונזער מחלוקת דא, נעם ארויס פון די equation, אונזער מחלוקת דא איז א גאנץ אנדערע ענין, לאמיר זאגן עס האט מיט א די חיובים פון א landlord, די חיובים פון א פון א דאס, אבער אויב דו ווילסט טאקע זאגן קענסטו זאגן אז דאס גופא איז געווען די מחלוקת דארט, די מחלוקת דארט ביי די ביי די אויב ביי די condos איז געווען די מחלוקת פון דעם, אז וואס? לאמיר זען אינעווייניג, רבי יוסי ורבנן דא, פיין, און דאס דאס ארבעט. זאג מיר okay, רבי יוסי ורבנן דהכא במאי פליגי, איז איז אבער אויב אזוי וואס איז די מחלוקת דא? מיין איך אזוי, די מחלוקת דארט בנוגע די condos ווער דארף צאלן פאר די סעמענט, דאס איז טאקע מחלוקת רבי יוסי ורבנן אין בבא בתרא, אבער וואס איז די מחלוקת דא? וואס איז פשט אין די מחלוקת דא? גמרא בחוזק תקרה קמיפלגי, רבנן סברי מזיי והחזיקה תקרה, והחזיקה תקרה על התחתון, בעי לאחזוקה, רבי יוסי סבר מזיי והשביעי גירמית והשביעי גירמית על העליון השביעי. די שאלה איז, וואס איז די ווארט פון די פלעסטער וואס מען לייגט? פארוואס לייגט מען עס? לייגט מען עס ווייל דאס מאכט די דאך, דאס מאכט די floor, און אויב אזוי דארף די בעל הבית עס צושטעלן ווייל ער דארף provide ן דא א stable floor, אדער ס'איז פשוט מען קען בעצם וואוינען מיט די האלץ, נאר ס'איז נישט געשמאק. ס'איז נישט געשמאק דארפסטו עס צושטעלן, דו ווילסט האבן א גלאטע floor, איז דאס דארפסטו. זאגט די גמרא איני והאמר רב אשי, כי הוינן בי רב כהנא הוה אמרינן מודה רבי יוסי בגירא דיליה. ס'איז נישט אמת ווייל סוף כל סוף רבי יוסי איז מודה. רבי יוסי וואס זאגט אז די גמרא די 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 גייסט צוקומען צו א פראבלעם דא פארוואס ווייל רבי יוסי וואס זאגט דארט ביי די ביי די שטיינער ביי די ביי די ביי די בוים מיט די בור איז מודה אז ווען דו טוסט עס דירעקט ווען דו טוסט עפעס אין דיין חצר you mind your own business אבער ס'גייט הונדערט פראצענט אריינגיין ביי יענעם גירא דיליה דיין אייגענע שפיזן דיין אייגענע פיילן, אויב ס'גייט זיכער אנקומען, איז דעמאלטס ביסטו liable פאר דעם, איז אויב אזוי אפילו רבי יוסי וואס זאגט אז זה נוטע בתוך שלו וזה חופר בתוך שלו, אבער סוף כל סוף אויב ס'איז דירעקט, איז דירעקט האסט נישט קיין excuse, איז אויב אזוי דא, רבי יוסי זאגט אז די אז ווי קען רבי יוסי זאגן אז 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 דא איז עס נישט איז נישט די איז עס נישט ווי עס גייט אויסקומען אז ביי די וואסער, מיני דו קענסט נישט זאגן אז דארט, מיר גייען צוריק אויף די וואסער דא, דו קענסט נישט צושטעלן די וואסער מיט די מיט די מיט די condos דארט, ווייל דארט גייט אויסקומען אז יענער, לויט רבי יוסי, יענער מעג זיך וואשן די הענט איז ער מזיק יענעם. דאס איז נישט אמת ווייל דאס איז גירא דיליה. זאגט גמרא ניין, ס'איז געווען די סיסטעם, די drainage system, איז נישט געווען אויף א וועג ווי ס'גייט מוז מוז אנקומען ביי יענעם אין די הויז, fifty fifty געזעט גארנישט מיט יענעם אויס, אזוי ווי די roots, די roots מוז נישט אריין bump ן אין יענעמס בור, איז אויב די וואסער רינט גראד אראפ, יעדע מאל דו צינדסט אן די wash machine, יעדע מאל דו מאכסט sponge רינט עס יענער, איז דעמאלטס רבי יוסי מודה אז דעמאלטס די אויבערשטער דארף fix ן, ווייל דו האסט קיין רעכט יענעם מזיק צו זיין, דאס הייסט נישט אדם משתמש בתוך שלו, נאר אויב ס'איז דא א drainage system און ס'קען אמאל צופאלט עפעס, איז דעמאלטס גייסטו יא זיין liable. געוואלדיג.